Notre vie est désormais une lettre, porteuse d'un important message, dont l'expéditeur et le destinataire se sont perdus parmi les vagues de réfugiés. Pourtant, la lettre va et vient, d'un bureau de poste à l'autre, sans que nul ne l'ouvre, sans que nul ne la jette, barrée toujours de la mention « urgent », avec les noms pâlis des deux côtés que les postiers seuls prononcent, comme les savants dans les laboratoires disent les noms d'espèces disparues. Au chuchotis du soir imperceptible, aux appels secrets de la nuit, mon âme, te voilà qui oses toi aussi de plus en plus, et te voilà plus prompte à jouer des yeux et des paroles, à dépenser l'argent de la passion, à surmonter la crainte, et tu t'offres, tu cours, tu t'effiloches, à l'espoir encore tu t'accroches, l'imagination en feu, le corps brûlant d'exaltation, mûr à présent pour le malheur. Je veux que le poème soit nuit, errance dans des rues isolées, des artères où la vie vient danser. Je veux qu'il soit combat, non pas musique dénouée, mais passion d'exprimer en soi l'incohérence, le désordre qui prendra feu si l'on ne joue pas le tout pour le tout. Tandis que les autres, indifférents, sûrs d'eux, se gaspillent ou se préparent le soir à mourir, toute la nuit je cherche des petits cailloux, incorruptibles dans le monologue de chaque jour, même très usés. Qu'ils brillent dans leur épaisse obscurité, maigres insectes, hasardeux, que le sens tue et qu'abreuve le sentiment. À midi, sous un soleil brûlant, tandis que je quittais le port, épuisé, je suis tombé sur toi, petit frère, ai-je dit, en t'embrassant, et nous pleurions tous deux entre les passants étonnés. Quel bon vent t'amène par chez nous après si longtemps. Et tandis qu'en silence tu essuyais tes larmes, j'ai ajouté, on dirait que le temps n'a pas touché ton visage, tes beaux yeux, tes cheveux blonds. La vie doit être douce à l'étranger, ce n'est pas comme chez nous dans ce lieu sec et stérile qui m'a blanchi, dévasté, vidé. Ah mon frère, de nous tous depuis toujours c'est toi le plus lucide qui as su voir à temps qu'ici l'avenir ça n'existe pas. D'où ton exil. Mais c'était donc si compliqué d'envoyer une lettre de temps en temps. Est-il possible, entre frères, d'oublier ainsi? Mais tu es. Soudain, la lumière s'est faite en mon cerveau obscur. Dans la terreur et la tristesse, j'ai plongé mon regard dans tes yeux. Mais tu es mort, ai-je balbutié, depuis 45 ans déjà. Et de nouveau les larmes ont coulé sur mon visage. Et toi, tu t'imagines être vivant? M'as-tu sifflé dans l'oreille, et comme tu ajoutais, j'ai affaire, je te laisse. Avant d'aller traverser en courant, j'ai entrevu ta figure d'enfance qui me souriait énigmatique alors que tu étais en face, que nous séparait brutal, éblouissant, assourdissant, le flot des voitures. Le calme absolu en moi met toujours ses pantoufles à tout hasard. Des désirs logent à l'étage en dessous. Bien sûr, ils déclarent être sourds. Les illusions déclarent être aveugles, mais elles te flairent, te voient, derrière leurs lunettes noires. Elles te mettent à nu pour les avoir crues. Tu ne les as pas crues. Elles t'émeuvent aveuglément, jouant leur musique assise à l'un de tes fructueux passages ombragés. Elles t'émeuvent aveuglément, grattant leurs vieux succès, car la crédulité jamais ne cesse d'être à la mode. Et bien qu'ils gardent à tout hasard leurs boules dans les oreilles, mes gestes prompts à s'émouvoir. En tout cas, préférez les morts. Préférez les morts s'il vous faut prendre une erreur en pitié. Eux, du moins, ne sont pas de passage. L'odeur des encens très anciens m'exalte en des clairs obscurs frémissants d'un tel parfum, immense et funéraire, et sans cesse le sang m'embarrasse de continuelles sonnailles à mon oreille. Je reviens à moi et je proclame à tous les vents la loi de la vérité, sourde, muette et non sanglante. Qui peut ajuster le temps à l'existence comme l'eau souple qui s'accorde à tout, les terres sans yeux, les herbes, les pierres, le moindre obstacle du monde et de n'importe où, respirant ainsi ma tristesse sur les marbres froids de l'absence, a vraiment capturé l'éternité au lieu de sa triste et vaine littérature.
Il est celui qui sait que la vie non écrite ne cessera de bâtir la mort avec des matériaux toujours neufs et des enfants au berceau pour un jour gratter les cieux. Et c'est pourquoi nous sommes les courbes multicolores d'un feu de Bengale, au trajet terriblement court dans l'espace où la nuit tombe au-delà de la nuit, terreuse et gaspilleuse de millénaires. Que siffle dans le rêve l'arbre sec, que les pierres par l'âge du tonnerre tranché hurlent. Qui les entend? Qui les voit? L'immortel séisme les enferme dans les eaux qui bouillonnent depuis toujours, et nul ne les voit. Nul n'entend de la création l'écho tournant, et dans ce tourbillon le scorpion boit la lumière depuis toujours. Sur les vagues, les mouettes par petits groupes médisent de la lumière, critiquent ces défaillances, dont la pire de toutes est la nuit. Une humeur sucrée comme un sirop en moi se fige, la peur de ce trou noir, au-dessus de quoi je m'accroche, tel un moucheron. J'entends qu'on m'encourage. Viens, viens danser ta danse boiteuse aux glissantes surfaces de la nostalgie. Viens, viens nous dire en un dernier petit mot comment le dedans coulait dehors, comment le dehors se ruait dedans, abolissant la hiérarchie des rêves. Ah, quel penchant pour le paradis! Comme quand nous attend sous l'arbre un homme divin aux yeux bleus, ou que l'on prépare un grand voyage le doigt sur la carte, ou qu'un poème jaillit tout chaud, passant par Dieu sait combien de larmes. Irrésistibles se déchaînent les chaleurs de la mort. Viennent des jours où j'oublie qui je suis. Viennent des nuits de pluie, le coton des brumes, la farine se fait grain, l'épi se reforme. Voici, bruissant de toutes ses faux, l'âpre juillet de l'hiver. Je vois l'étoffe du monde se défaire, invisible la main qui défait, et je tremble que le fil ne casse. Fil d'eau, trame sans mémoire, goutte limpide sur mousse et lichen, neige duvet des montagnes, feuilles caduques de la grêle, et soudain le scaphandre chaud dans l'arche de la matrice. Fondant, craquant les ténèbres premières qu'une petite flamme née de rien lèche. Réunion d'eau ondée, glaciers, ancêtres, demeurés dans le givre anonyme. Puisque les yeux voient la musique et entendent le paysage sombrer dans le soleil. Autrement dit, puisque je suis de verre et que tu es visible en moi, chenille prête à devenir âme et t'en aller. Et comme je ne sais aucune prière pour tout empêcher, et que le monde extérieur est humide à te ronger les os. Voilà pourquoi je ne vois rien. Je ne fais que déplier le ciel, et je m'en vais. Je m'en vais tout le temps. J'entre dans la nuit. Vieille maison, masse verticale comme des ravins. Des voûtes surtout qui tombent en ruine, pleines encore d'échos de pas et des bruits de ceux déjà loin. Saisi dans une autre vie. Je veux dire deux rues plus bas, comme on change. Et l'on oublie la grande expulsion invisible, dans la cour derrière le petit jardin moribond. Tandis que je me penche, quelques poids, la margelle du puits à peine visible dans les hautes herbes. Ici est embusqué tout ton passé, on entend des bruits de petites villes oubliées. Voici l'escalier de fer en colimaçon, un peu rouillé, telle une hélice de bateau spiralant dans l'ombre humide. Comme l'enroulement grimpant de ta plus secrète pensée, comme une image de désir engloutie qui engendre à l'air des courants sacrés, comme un fuseau filant le pas des absents, comme un tourbillon qui s'embruit attire l'existence vers le fond et sa danse immobile, des métaux purs tournant dans un creuset ou un anticyclone, dans l'alignement des fleurs de ravin et des étages secoués. Quand le temps partira dans l'autre sens et avalera ses anciennes secondes, cet embrouillamini d'instants étrangers, creuset obscur d'événements qui, avec art, ont falsifié ma vie, alors tout en sera humilié. La mollesse de l'intime, sacrément intime, l'imprévu, ne m'a pas laissé te mépriser comme tu le mérites, arriviste moi-même, qui t'ai élevé en t'accrochant à des tresses de mots dans des acrobaties ridicules, sachant bien qu'un invisible filet rattraperait, quoi qu'il arrive, le danger de ta chute. Hypocrite, nul n'est jamais tombé du néant, nulle âme ne s'est cassé le cou lors d'un glissement fatal de l'imagination. Tout s'est passé ailleurs, mais toi tu n'y étais pas, tout.
à des milliers de milles près de toi et revendique ce que tu fus. Ce sont les immuables éléments d'un curriculum, les noms, les dates. Voilà ce que tu es, un embrouillamini d'instants étrangers, un creuset obscur d'événements.